Teman-teman, jumpa lagi dengan Bunda Rosa. Kali ini Bunda Rosa ingin membahas tentang masalah obat batuk ya, batuk yang lelet, yang susah sembuh, yang udah minum obat-obat dari dokter, udah pakai antibiotik nggak akan sembuh-sembuh, udah berhari-hari, udah mungkin sampai bulanan ya. Bahkan batuknya pun mungkin sampai berdarah. Wah, itu udah berbahaya sekali ya teman-teman. Ini resep obat batuk sederhana yang didapatkan di pekarangan, mungkin di belakang rumah. Ini jenis rumput-rumput. Oke, langsung saja kita ambil ini daun ciplukan ya teman-temannya. Nih ciplukan teman-teman. Nah ini kerjanya hebat sekali loh untuk batuk ya. Ciplukan kira-kira seperti inilah, kira-kira aja ya. Dan ini cengkeh ya, cengkeh 15 butir. Dan ini jahe yang udah diiris-iris. Dan ini akar alang-alang ya, alang-alang akarnya. Dan ini bukan daun sirih ya, ini adalah daun karuk ya, daun karuk yang dipercaya Bunda membahas tentang batuk saja ya. Ini sebenarnya hebat juga untuk sakit kepala, untuk asma ya, untuk yang asma. Dan ini juga dipercaya juga hebat untuk peluruh dahak ya. Selain untuk peluruh batu ginjal, ini juga bagus untuk peluruh dahak. Jadi kita gunakan dalam satuan kelompok teman-temannya untuk memberantas batuk ya. Jadi direbus dengan 6 gelas seperti ini ya, kira-kira ini seperti ini gelasnya kecil ya, 6 gelas disisakan menjadi 3 gelas, diminum 2 atau 3 kali sehari. Paling-paling Bunda pastikan kalau untuk batuk-batuk yang flu biasa aja ya, nggak TB, kira-kira paling 2 hari deh sudah kelar batuknya ya, dahaknya udah keluar dengan sempurna. Paling ya 2 atau 3 hari meminum sudah batuknya sudah beres. Kiranya itu saja bocoran dari Bunda, resep obat batuk sederhana secara tradisional. Kiranya bermanfaat untuk teman-teman semuanya. Nggak ada salahnya dicoba ya teman-teman ya. Oke, Tuhan memberkati.